Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov tshua thoob ntuj thiab ib tsoom phooj ywg zoo sib hlub sib pab, sib txhob sib nqa nyob rau saum huab saum cua no los yog cov tub YouTube cov phooj ywg tag nrho los mus rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov nkauj cov muam los mus rau cov ua nom ua tswv thiab cov tub lag tub luam los mus rau poj dab yawg ntsuag me tub me nyuam thiab cov tub txawj ntxhais ntse los rau cov me tub me nyuam thiab cov lag ntseg dig muag tag nrho na. Peb ua Hmoob los yog peb yog neeg nyob rau ntiaj teb no, peb yug los yeej muaj hom phiaj tsim txiaj nyob rau nom tswv txoj kev cai li choj. Peb yeej yog ib tug uas pw rau nom tswv txoj kev cai ua haus los ua noj na. Peb yuav mus ntseeg kev cai qhov twg los nws yeej pw rau kev cai li choj tas. Peb yuav tsum yog ib tug neeg mloog niam mloog txiv qhuab, mloog niam mloog txiv qhia. Peb yuav tsum mloog nom mloog tswv thiab mloog yus tus tuam thawj txhib fwb qhia rau txoj kev ncaj, kom peb zoo tshaj txoj kev ncees, kom peb muaj tseeb yog los ua neeg. Yog li ntawd peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no txawm yog huab tais los yog nom tswv los yog hais tias cov tub txawj ntxhais ntse los yog tub lag tub luam los yog hais tias cov tub txiav plaub txiav ntug kws li choj tib si. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no peb muaj kev khaum kev npam na, kom nej nco qab ntsoov hais tias yog cuaj leej kaum leej hais tias koj txhaum lawm ces koj txawm yog huab tais los koj yeej txawj nto, koj yeej txawj pluag, koj yeej txawj tuag na. Vim hais tias ib tug tsiaj plaub txhais tes taw twb txawj nto, ib tug neeg no nws tom tau nws tus nplaig, ib tug neeg no nws thaum nws uas hmoov av los yog khaub pau nws lub qhov muag lawm, nws yuav tsum yuav ib tug neeg sab nraud los tshuab nws thiaj li rua muag tau na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li ntawd hnub no kuv Tshuaj Kuab Ib Txoov Xob Production phoo ntawv keeb kwm rau txhib yim pua xyoo hais lus ncaj zoo tshaj hais lus tseeb muaj niam txiv poj koob yawm txwv cov yeej keeb yeej kwm los mus qhia qhuab ntuas thiab txhawb nqa me nyuam Hmoob nyob rau qab ntuj khwb no, hais kom yog ib tug neeg ncaj ncees, paub hlub tus ruam, paub zam txim rau tus pluag, paub hlub cov tib neeg ua yuam kev thiab cov neeg ruam neeg pluag na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li ntawd no hnub no kuv Tshuaj Kuab Ib nrhiav tau lub caij lub nyoog yog nyiaj yog kub, kuv tuaj hnub no kuv nqa tau kub mus tsua tuaj pov puag tag nrho me nyuam Hmoob thoob plaws qab ntuj khwb no kom noj qab nyob zoo na. Yog leej twg tsis ncaj hla tsis tau poj koob yawm txwv Txoov Xob 12 rab hniav ntaj, yog leej twg tsis tu ua neeg Hmoob nyob qab ntuj khwb no muaj kev khaum kev npam yuav hla tsis tau poj koob yawm txwv rau txhiab yim pua xyoo yug peb los yog roj yog ntshav 12 rab hniav hmuv xws li Txoov Xob thiab cov neeg muaj txuj muaj ci xws li poj koob yawm txwv uas tsim tau peb noob neej Hmoob rau ntiaj teb, tsim tau noob tsav rau ntiaj nrag lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li hnub no kuv ncig yeev tuaj kuv txeeb tau lub caij lub nyoog los tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij, cov coj noj coj ua thiab tag nrho los mus rau cov tub txawj ntxhais ntse, los mus rau cov niam tsev txiv tsev, los mus rau me tub me nyuam tag nrho na. Sam pheej siab nej, muab nej tsaws rau saum lub sam xeeb. Peb yog roj yog ntshav yog nqaij yog txhav yog poj koob yawm txwv caj hlab ceg ncau, yog yug peb nyob rau Tuam Tshoj teb chaws los mus na. Yog li ntawd no luag hais tias tus ruam ces koj yuav muab ntaus los ntaus tuag, koj yuav tso los nws dim xwb. Luag tej laus piv txoj lus li ntawd ces yuav chob lub ntsiag los tseem ceeb tuaj ntsia nkaus rau Kiab Tsab tus me nyuam ntxhais no cas tsis txawj uas hloov pauv tswv yim li ntawd na. Cov neeg zoo li no ces luag tej laus piv txoj lus tias ntaus los tuag tso los dim na. Yog li ntawd no hnub no kuv txeeb lub sij hawm yuav tuaj txhab txhais rau Kiab Tsab me ntsis thiab yuav tuaj tawm tsam Kiab Tsab, qhov Kiab Tsab yog ib tug me nyuam ntxhais Hmoob phem tas tas lawm. Cov niam cov txiv na phem tas tas na. Xws li Kiab Tsab los tawm tsam no mas tawm tsam tsis yog kev yog cai, xws li tus thib ib, Vam Txawj Xyooj, tus thib ob yog Txhib Fwb Zam Ntoo Li, tus thib peb yog Ntsaim Lauj, tus thib plaub yog Lauj Txhiaj Lwj, tus thib tsib yog Ham Ev Nkaus, tus thib rau mas muaj peb plaub leeg los mus, tus thib xya yog Ntshiab Vaj tib si thiab. Ces peb tawm tsam tus Ntxawm Vwj no yog 15 leej lawm, tab sis cov uas tub YouTube cov tseem me me yau yau no ces tsis tau muaj koob muaj npe ces peb kuv tsis tshua nco qab, tab sis thov zam txim rau ib tsoom phooj ywg hlub cov tub YouTube na. Ces hnub no kuv yuav tuaj txhab txhais tias kiab tsab los pw rau niam txiv poj koob yawm txwv cov lus hais tias tus no ces tus ruam ces tua los tuag tso los dim, tus no ces yog tus ruam tua tsov no na. Ces nej cov ntseeg Tswv Yexus thoob plaws qab ntuj khwb no ces kuv xav hais tias muab sau rau kiab tsab yog ib tug ruam tshaj plaws li na. Kiab tsab tseem ruam dua Mim Vaj lawm thiab, tsov tom Mim Dig Muag ntawd los kiab tsab tseem ruam dua lawm thiab Mim Vaj os. Ces Maiv Oo Thoj lawm koj tseem ntse zog lawm thiab no lauj. Yog li ntawd no ces nej pab pawg uas ntseeg pom ntxawm no ces tus ruam thib ib no ces muab tis npe tias kiab tsab, tsov tom poj nrauj peb tom txiv ho tsov tom khaus pim meb cab, ua laib tuaj ti nkaus nram teb chaws Nplog. Tam sim no tseem nyob rau Xeev Khuam thiab nyob rau Vias Cas tab sis nws niag kaus txuas nws ntxi mus ntxi los rau ub rau no, tsis muaj chaw txawb, tsis muaj chaw tsaws, tsis muaj chaw xaus, tsis muaj chaw tua. Yog li ntawd no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, yaum coj caw nej txhua leej txhua tus raws kuv Tshuaj Kuab Ib Txoov Xob qab los tom no es kuv ho muab txhab txhais rau nej txhua leej txhua tus paub tseeb hais tias peb ua neeg nyob na, luag cuaj leeg kaum leej los mus thoob ntiaj teb Hmoob yug no na, luag hais koj hais tias koj ua tsis yog lawm xwb na es koj tseem yuav mus tawm tsam cov ua nom ua tswv, cov tub lag tub luam, cov neeg muaj nyiaj nplua nuj, los mus rau cov tub txawj ntxhais ntse, los mus rau cov tub liaj tub teb. Xws li kuv tus no, kuv yog tub liaj tub teb tab sis mas kuv kawm tiav pos nyas tis thiab no ces tus kiab tsab ntawd ces yog ib tug neeg luag tej laus piv txoj lus hais tias tua los tuag tso los dim ces tus no ces yog tus ruam ntag lauj. Luag tias ruam tua tsov ces tus no ntag os. Cov ruam no mas txhais rau nej cov uas niam cov txiv, cov nkauj cov muam, cov kwv tij kwv npawg, niam hlob niam ntxawm nej nyob thoob qab ntuj no tsis hais tseem ntseeg kev cai qub los yog hais tias ntseeg kev cai tshiab phab pawg uas Yexus Christian mus rau Catholic no, es nej yog Hmoob na, nej yog peb roj peb ntshav na. Peb txawm coj kev cai qub poj koob yawm txwv los nej niam nej txiv twb yug nej los ntawm poj koob yawm txwv los tam sim no nej ho mus coj kev cai tshiab los nej thiab peb yog roj yog ntshav, yog poj koob yawm txwv caj hlab ces ncau yug ntuj tsim teb raug los na. Uas nej ntseeg Yexus no yeej tsis dhau li 50 xyoo los na, ho dhau 100 xyoo yav nraud nej yeej yog poj koob yawm txwv caj hlab ces ncau ntuj tsim teb raug tuam tshoj teb chaws yug los na. Es nej txawm mus ntseeg qhov twg los peb sib hlub na, peb txawm ntseeg poj koob yawm txwv los peb sib hlub na. Peb cov poj koob yawm txwv no, peb cov ntseeg no, peb twb tsis cem nej cov mus ntseeg kev cai tshiab, thiab peb cov neeg kawm txawj kawm ntse kawm ntau xav xab nas los peb tig peb txoj kev cai Hmoob los peb twb pom tau tias peb yuam kev qhov twg, peb ho raug rhuav qhov twg, peb ho raug poob cev qhev thaum kev ua tsov ua rog nrog mab nrog Suav qhov twg, peb paub tseeb na, peb paub tseeb. Vim hais tias paub tseeb yog dab tsi? Hmoob no yog kuv tib leeg thiaj yuav los poog tau nej cov ntseeg Yexus. Qhov tseeb tiag hais rau nej paub hais tias cov ntseeg Yexus thiab peb cov keeb kwm qub pw tib tug hneev taw, tab sis thaum peb muab rab qeej los mus ntxeev pam tuag no ces Yog muaj 18 xeem lauj, ho muaj 12 xeem lauj, muaj xeem Vaj, xeem Lis, xeem Tsab, xeem Lauj, xeem Yaj, xeem Thoj, mus rau xeem Vwj lauj, muaj ntau yam. Qhov no kuv nrog Suav ua hauj lwm tau 17 18 xyoo no, kuv nug tej no lawv hais tias qhov ntawd mas lawv ntxeev kom ua rog yeej 52 xu phauj nyob rau uas nim no Suav teb xwb. Ces kuv mam muab ntsuam xyuas los rau Hmoob txoj kev cai no rau ntxeev. Peb muab rab qeej thaud Suav los quab yuam es Suav los ntxeev peb tau ntawd no hais ncaj qha da. Suav cov me nyuam tam sim no ib txhia ua yog Hmoob thiab na, ces Suav cov me nyuam ces Laj Xab Voos ces yog xeem Vaj na. Piav nyob nyob li rau nej na, xeem Vaj ib txhia ces yog me nyuam Suav tag nrho los mus ntxeev Hmoob txoj kev cai no na. Xeem Vaj no ces lawv hu ua Laj Xab Voos na. Ces kuv hais li no rau nej tias peb txoj kev cai Hmoob no poob qab lawm, poob qab 2150 xyoo los lawm. Ho dhau ntawd ces peb muab rab qeej los ua tshoob ua kos xwb. Ces dhau ntawd na, tam sim no peb mam los twv txog hais tias peb muab cov kev cai puag thaum haiv neeg xeeb teb chaws no, yog peb poj koob yawm txwv no, coj los kawm, coj los rhawv tiag tiag, coj los nthuav xyuas peb txoj kev cai thaum tseem muab rab qeej pam, rab qeej tsis tau pam tuag lawm ua tshoob ua kos na. Ntawd ces peb pw rau kev cai teev hawm Txoov Xob. Ces dhau ntawd lawm, peb poob teb poob chaw raug los quab yuam muab lub npe haiv neeg xeeb teb chaws Txoov Xob no coj los tso pov tseg tag raug quab yuam ntawm Suav coj los mus pw rau lus Nplog hais tias Npas Ntas Phauj no ces hu ua Hmoob no na. Ces dhau ntawd lawm na ces lawv muab rab qeej ntxeev pam tuag ces lawv cov neeg uas xeem Suav, cov Suav no tuaj nrog peb cov Hmoob nyob txog kaum tawm xyoo 20 xyoo kawm tag tej kev cai no, luag thiaj xam maj ntxeev tau ne. Luag thiaj xam maj ntxeev tau haiv neeg xeeb teb chaws los mus ua Hmoob, muab qeej tshoob qeej kos tsoo pov tseg tag tig los ua kev pam tuag na. Mas yog li ntawd na, ces kuv yuav tuaj hais hnub no mas kuv piav me tsawg tsawg li no xwb es thov yaum coj caw niam txiv kwv tij neej tsa. Yog nej xav paub txog cov keeb kwm no ces kuv muaj ib tshooj YouTube hu ua Tub Nuj Sis Loob. Nej nkag mus tod ces kuv tab tom yuav nkag mus piav txog qhov Tub Nuj Sis Loob thiab cov qeej pam tuag ntxeev ntawm qeej tshoob qeej kos los mus ces kuv yuav muab tis lub ncauj lus tias Tub Nuj Sis Loob tshuab qeej tshoob los tsa Hmoob, Tub Nuj Sis Los tshuab qeej kos rais lees txov los txog es los tsa Hmoob tag nrho, kom cov niam txiv kam kev txij kev nkawm no, tus tub tus kiv zoo nkauj zoo nraug, vam ntws cuag xub ntab cuag xub mus, tau nom tau tswv, rov los mus ciaj haiv, rov los mus nco txog poj koob yawm txwv ntawm haiv neeg xeeb teb chaws ntawd es muaj 6800 xyoo ntawd na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yaum coj caw nej raws kuv qab los tom no kuv muab txhab txhais. Hnub no kuv tsis tau tuaj txhab txhais txog Tub Nuj Sis Loob. Tub Nuj Sis Loob no kuv muaj ib tshooj Tub Nuj Sis Loob tag kis mus kuv yuav muab coj los khos xas nas no lawm na. Ces qhov no kuv hais rau nej hais tias kuv yuav tuaj txhab txhais txog kev uas pog ntxawm thiab Kiab Tsab lawv pab pawg no ces lawv tsis mloog hais, lawv ua yuam kev txhua yam txhua tsav ntawd es thiaj raug kev khaum kev npam xwb lauj. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no na, koj ntseeg poj koob yawm txwv ces koj txawm ntseeg xwb xwb, ho koj yuav mus ntseeg Yexus ces koj txawm ntseeg Yexus xwb xwb, ho koj yuav mus ntseeg kev cai qub thiab koj ho yuav mus teev hauj sam ces qhov no ua rau koj tsis cob phum na. Ho koj ntseeg Yexus lauj, koj ho ntseeg kev cai Hmoob lauj, koj ho hais tias yuav mus teev hauj sam me ntsis thiab lauj, kom ho mus txog kam nom kam tswv los koj hais tau thiab lauj, ho yuav mus kam ntaub kev ntawv los kom koj cov me nyuam ho txawj ntse thiab no ces yeej hais ncaj rau nej hais tias tas tsis txwv lawm na. tas zim txwv lawm ces nej ntseeg yam twg ntseeg yam ntawd mus nrog yam ntawd nyob xwb. Tab sis hais rau nej cov ntseeg Khlistias na, thiab nej cov kev cai qub los mus txog kev cai 2000, tam sim no los mus rau 2024 xyoo no, ces muaj cov neeg vwm npab txhua yam tab sis muab tso pov tseg na. Kuv yuav los piav me me hais tias cov ntseeg kev cai qub, kev cai qub no nim qhuav muaj 2100 xyoo los 150 xyoo xwb hais txog peb Hmoob na. Cov ntseeg uas pam tuag kab tshoob kev kos tam sim no ho dhau ntawd lawm lawv tseem ntseeg rab qeej ua tshoob ua kos ntau yam ntawd yog koob hmoov nws muaj na. Ces tam sim no Yexus na, Yexus tawm ua peb pab na, lawv yuav rov los sib tog thiab. Yexus txoj kev cai tseeb tseeb ces pw rau ntawm thaum peb tseem muab rab qeej los mus ua tshoob kos na, ces peb tuag ntxwg nyoog ib yam nkaus thiab thaum ntawd peb rab qeej no muaj hwj chim heev. Ces ntau yam ntau tsav li no na es nej xav paub txog qhov no ces nej mus raws tshooj Tub Nuj Sis Loob, kuv tshooj Tub Nuj Sis Loob ntawd, ces tag kis kuv pib piav zuj zus mus lawm na. Tshooj ntawd kuv yeej txua thaij noj 30 thaij ua kab tshoob kev kos lub no tas rau ntawd los mus rau kam noj haus tej ntawd tab sis kuv twb pib qhib me ntsis lawm. Ces kuv yuav los mus piav qhov li kuv hais tas ntawd rau nej mloog. Ho tshooj no ces yog kuv piav poj koob yawm txwv txoov xob phau ntawv keeb kwm 6800 xyoo hais txog peb xas xab nas loj los mus tas ntawd ces los muaj xws li txoov xob yog tus tij, Yexus kwv ntxawg hauj sam tus nrab, piav los mus ntawd. Es kom peb nkag siab zoo li ntawd ces peb xas xab nas no nws yog kwv tij tab sis nws los sib tua nyob rau yaj ceeb ntiaj teb no thiab, hauv nruab yeeb los nws tseem sib tua thiab, tab sis nws yeej yog txiv huab tais ntuj tib lub hwj chim xwb. Li ntawd lauj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li ntawd yus coj caw nej ib tsoom mloog tsoom saib nej nyuam qhuav los raws tau kuv tshuaj kuab ib txoov xob phau ntawv keeb kwm Vaj Lug Kub tshaj koob hmoov zoo ntawm poj koob yawm txwv txoov xob rau phab ntsuj plig thiab phab yaj ceeb no kom nej nyiam lub tswb pub rau kuv thiab, nej ho nyiam ntiv tes pub rau kuv thiab nej yuav tau txais koob hmoov zoo. Xws li peb tus txoov xob niaj hnub no tseem nrog peb nyob ntawm kev ntoj neeb nthuav yaig ntawd yuav tig koob tig hmoov thiab tig txoj sia loj sia ntev rau nej. Tej kev kua muag iab kua muag daw hleb rag hleb rhaws, khaus maj khaus ntuag tsoos zaj tsoos zuag suab qeej suab nruas suab dab suab nyiav, txoov xob yuav muab tig rau hnub koog hli kawg kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, kom me nyuam Hmoob no noj qab nyob zoo nrog luag ciaj nom ciaj tswv ciaj faj ciaj fwv thiab kom nrog luag tsim txiaj mus khwv nyiaj los mus hlub Hmoob nyob rau ntiaj teb no. Ces ua tsaug ntau rau cov MC tag nrho thiab cov niam cov txiv cov nkauj cov muam thoob plaws ntiaj teb no tuaj txhawb nqa kuv, kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Thiab kuv nco qab ntsoov hais tias tom ntej no yog xyoo 30 tshiab, xyoo 2025 mus 2026, 2027, 2028 ntawd, kuv muaj phaj tshab tag nrho rau cov Hmoob thoob qab ntuj khwb no xws li kuv yuav txuas cov ris tsho hais txog ntawm uas poj koob yawm txwv txoov xob no yog peb Hmoob tus kuv yuav luam li plaub tsib txhiab lub tsho coj los yais thoob plaws rau cov AC no los mus rau uas cov uas niam txiv kwv tij neej tsa tuaj txhawb nqa kuv hnub no. Hais rau nej hais tias txoov xob tsis yog kuv ib leeg xwb, tag nrho nej txhua leej txhua tus Hmoob nyob qab ntuj khwb no na. Ces peb mam sib ntsib dua ib pliag kuv ib nyuag tso uas zaj paj nrug no es kom kuv tau nrug haus ib pas dej tso na. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov nkauj cov muam los mus rau niam hlob niam ntxawm niam pog txiv yawg thiab cov kwv tij kwv npawg los mus rau cov tub txawj ntxhais ntse no, twb muab zaj paj nruas tso rau nej mloog tas lawm. Yog li ntawd kuv coj nej los mus txhab txhais txog rau ntawm uas pog Kiab Tsab thiab pog Ntxawm Vwj nkawd na. Yog li ntawd no yaum coj caw nej txhua leej txhua tus raws kuv qab thiab mloog seb kuv yuav muab txhab txhais zoo li cas nej mloog thaum pib no mus rau thaum xaus, peb txhua leej txhua tus thiaj muaj kev hloov pauv tswv yim los nyob rau saum Hmoob lub neej no, thiaj coj haum xeeb nrog rau peb haiv neeg Hmoob na. Yog peb coj haum xeeb nrog peb haiv neeg Hmoob tas lawm ces peb thiaj haum xeeb nrog mab nrog suav los mus rau txoj kev uas peb txawj tiv thaiv peb haiv neeg es txhob sib rhuav thiab txhob sib tog thiab txhob coj peb Hmoob mus poob rau qhov kev txom nyem thiab qhov kev tsis yog ncaj ncees na. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis pub nkim lub sij hawm uas yog nyiaj yog kub es kuv txeeb tau lub caij lub nyoog tuaj ntsib nej. Yog li ntawd yuav coj nej nkag nplho mus rau lub ntsiab lus tseem ceeb hais txog hnub no kuv tuaj no. Kuv yog phau ntawv keeb kwm 6800 xyoo Vaj Lug Kub Hmoob txoj kev cai uas tshaj txoj koob hmoov zoo rau miam Hmoob kom tau noj qab nyob zoo, pw sov sawv ntxov los tau nyiaj txiag puas lab no na. Yog li ntawd no yuav muab piv txoj lus hais tias peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yuav tsum paub tseeb hais tias 10 leej no hais yus lawm na, yus tib leeg xwb na, es yus mus txheem ib leeg xwb no ces yus tuag xwb xwb. Dhau ntawd lawm luag hais tias tsov twb yuav tom yus los 10 leej luag khiav lawm, es yus tib leeg yus mus tiv xwb ces thaum yus yeej ces yeej, yus tsis yeej yus tuag ces tas xwb na. Peb ua neeg nyob no mas kom peb nyob xiam piaj na, kom nyob xiam piaj no lus Nplog hais li ntawd, lus Hmoob hais tias kom peb paub txog qhov teeb theem uas peb yuav mus ntawd, peb muaj kev zam txim thiab peb muaj kev hloov pauv thiab peb muaj kev ntshaw, peb muaj kev pab thiab peb muaj kev teev hawm thiab peb muaj kev mloog niam txiv hais los yog mloog tus coj noj coj ua los yog tus txhib fwb ntawd hais, es thaum plaub ntug tuaj luag thiaj xav pab yus. Hais li ntawd lawm, ho yog koj tawv dhau qhov ntawd lawm ces luag tej laus hais tias nyob hauv nruab neej hauv nruab dab, saum yaj ceeb mus rau nruab yeeb, los yeej tsis muaj leej twg pab koj thiab yeej tsis muaj leej twg yuav koj ua kwv ua tij, los yuav lees koj hais tias koj yog luag nkauj luag muam luag neeg txheeb neeg ze luag tej li na. Ces yuav thov qhia rau nej hais tias tus neeg ruam tsis kawm ntaub kawm ntawv, tus neeg kawm ntaub kawm ntawv tab sis ho ruam, tus neeg mus tawm rau sab nraud nws mus ua phooj ywg rau ntau haiv neeg, ces nws yog ib tug neeg to taub, nws mam li luj txog ntawm nws tus kheej, nws mam luj txog Hmoob no, nws mam luj txog nws pab nws pawg nkag siab, nws mam luj txog kam teb kev chaw kod mais, nws mam luj txog kev txawj ntse, nws mam luj txog luag hais tias ua neeg nyob yuav tsum muaj phooj ywg los yog yuav tsum muaj kwv tij neej tsa, muam phauj yij laug phooj ywg thiab, yus thiaj ua ib tug neeg tsim txiaj rau luag ntshaw, es rau luag qhuas nyob rau luag npuaj tej txhawb nqa yus rau lub sam thiaj. Yog li ntawd no, hais txog Kiab Tsab, Kiab Tsab koj yog ib tug neeg uas kuv muab koj ntsuas lawm, koj yog neeg ruam, koj yog poj laib niam ntiav tsis tsim txiaj, nrauj txiv tsis fij tsis tom, ua poj laib hla teb chaws rau ub rau no. Dhau ntawd lawm na, koj tsis tau paub hais tias cov neeg no tuaj hais koj tus ruam yog tus twg, tus ntse yog tus twg na, es koj yuav npliag luag los yog koj yuav muab koj cov kev txawj ntse es qhov koj paub no mus hloov pauv lwm tus thiab seb lwm tus yuav ntse li cas no na, es koj luj tsis tau neeg li. Es leej twg tuaj hais koj ces koj no mas taws tsau hlawv luag tej pob tw, taws tsau hlawv luag tej qhov ncauj. Ua li no tsis yog kev yog cai na. Kuv hais rau koj, koj tsis yog ib tug neeg txawj ntse. koj tsis yog ib tug neeg paub tab, koj tsis yog ib tug neeg nrhiav koj lub hom phiaj na. Koj nrhiav koj lub hom phiaj yuam kev. Tag nrho 10 leej lawv hais rau koj lawm koj yuav tsum yog yuam kev ib qho lawv thiaj hais koj no na. Dhau qhov ntawd lawm koj yuav tsum ntsuas koj lub neej tom qab es yav tas dhau los ntawd koj nrauj txiv li cas koj thiaj paub txog. Koj muab ob qho no coj los luj koj thiaj hloov pauv tau. Peb ua neeg nyob tam sim no lub caij yij ceeb no, peb mus nrog nyiaj, peb mus nrog phooj ywg, peb mus nrog kub, peb mus nrog nom tswv txoj kev cai li choj, peb mus nrog nom nrog tswv thiab, nrog nyiaj thiab, nrog tus neeg txawj ntse lwm yam thiab. Peb paub qhov no tas lawm peb ho mus nrhiav tus neeg ho muaj tswv yim thiab. Ua no, koj ces yog qav kaws quj qhov taub es koj zaum koj tib pob ntawd xwb. Dhia 10 hnub los poob rau lub qhov ntawd ces nws nyob nws tso tej nws pawg quav mas nyab nws tag los nws nyob qhov qub. Luag tej dhia rau sab nraud luag dhia dim lawm ho tshuav yus ces yus nyob ntawd ces yus tsis kam dhia ces yus niaj hnub tso quav ua tej pawg nyab yus, yus luag thoob duav. Dhau ntawd lawm ces tej niag ceg khaub ceg ntoo poob puag saum ntav ntoo los ces los tsuab yus tag ces cia li tuag, cia li lwj ces cia li tuaj nceb ces yus cia li khaws noj khaws noj khaws noj ntawd tas ces thaum cov ntoo ntawd tas na, cov uas ceg ntoo poob los rau ntawm yus lub qhov taub ntawd ces nws tuaj nceb rau yus noj tab sis dhau ntawd ces cov ntoo ntawd txawj lwj thiab ua no lawm. Cov ntoo ntawd lwj tas ces tsis tuaj nceb rau yus noj ces tshav ntuj nkig nkuav tuaj lauj. Luag tias ib xyoos 12 lub hli no nws muaj caij no, nws muaj caij ntuj tshiab ntuj tsaug, caij los nag ntuj tsaug na. Ces thaum los nag dhau los koj cov ntoo poob, cov ceg ntoo poob los es tuaj nceb koj noj ntawd ces cia li lwj. Ho tshav ntuj tuaj los cov ntoo ntawd cia li qhuav tas ces cov nceb ntawd ces koj noj tsis tau ces tawv li tawv chug pob zeb thiab. Ua no lawm ces koj li khaws tuag tib pob rau hauv uas koj lub qhov taub ntawd xwb na. Mas xav qhia tuaj koj tias koj yuav tsum muaj kev hloov pauv na. Peb xab maim no xab thas xab maim lawm, peb tsis yog yuav thwm dab loj loj, peb tsis yog yuav thwm kev ntseeg Yexus loj loj, peb thwm thas mab ntas yog 60 pua xees. Ces koj thwm qhov ntawd ces koj yuav tsum noj qhov ntawd. Qhov ntawd txawj hlav txawj xya, ua li luag tej laus hais, tso rau qab pus ces txawj yug, tso rau qab pha txawj xya. Nws yog dab tsi? Nws yog nyiaj. Nyiaj txawj los yug koj ces koj yuav, ho koj tseem yuav mus ntseeg luaj ntuj luaj teb, koj ntseeg ces koj niaj hnub qhuav qhawv xwb, tsis muaj nyiaj, koj tsis muaj vaj muaj tsev, koj tsis muaj liaj ua, koj tsis muaj nyuj twm qaib npua yug, koj tsis muaj tsheb caij, koj ces tseem ntse 10 xyoo los koj piav cuag pob ntoo twb txawj nkag, koj tus txib fwb tuaj piav rau koj cuag, yuav ntuj twb liab ploog ib tog tuaj, ho av twb qas nkaus tuaj, twb nphau tas, twb txua tau lub ntuj tshiab rau koj lawm los koj piav lawv cov lus no, lawv piav koj cov lus rau koj mloog xwb na. Es zoo npaum li ntawd na, tab sis koj niag ntsej muag koj qhuav qhawv, nyiaj tsis muaj, mov tsis muaj noj, vaj tsev tsis muaj nyob, ua laib poj laib niam ntiav rau ub rau no xwb, koj puas tsim txiaj? Kuv hais kiag kuv na, kuv tus kheej no na, yog kuv, kuv twb zoo li ntawd thiab, tab sis kuv mas ho tsis zoo li koj na. Kuv mas kuv kawm tiav, kuv ua vaj ua tsev, kuv mus txog lub xeev twg luag tias, koj ua li no ua li no ua li no tiag ntag, koj puas yuav nyiaj 30 lab npaum, 10 lab npaum, 5 lab tam sim no? Kuv tias kuv tsis muaj nyiaj tam sim no no, 5 lab no koj no na. Luag hais li ntawd rau yus na, ces yus no muaj a xij tib tua ntawm yus tus kheej, yus muaj qhov khwv noj tib tua na, yus muaj kev txauj ntse visa no, lus Nplog hais no na. Ces yus tus kheej no mus li ntawd, tab sis yus yog yus tsis tsim txiaj ces yus twb tsis muaj chaw nyob thiab. Lwm tus siv koj mus ua qhov ntawd rau koj, tab sis hais txog koj tham nab los yog koj qhov luag tias qab tes no ntxeev ua qaum tes na, kom koj muaj vaj muaj tsev, muaj neej khov kho, muaj txij muaj nkawm na. Koj tsis muaj ces luag yeej tsis saib koj tsim txiaj li na. Mas qhov no kuv hais rau peb txhua leej txhua tus cov tub ntxhais tam sim no na, es koj tus ko na, Lawv cov ua xib fwb lawv muaj neeg khov kho, muaj nyiaj muaj tsheb caij, muaj noj muaj haus, luag muaj tham nab, luag muaj hom phiaj, luag ntseeg Yexus no luag muaj kev pab los rau ntawm uas koom haum loj, luag tau ib pob nyiaj, luag tsis tuag, luag txom nyem. Tag nrho cov phooj ywg ntseeg ntawd pab luag. Ua koj tus ko, koj ho zoo li cas lawm? Koj puas tig qhov no los koj paub, koj puas yog tig qhov no los ua ib daim iav rau koj niaj hnub tsom kom koj pom koj lub neej yav tom ntej no na? Es kuv no kuv muab tej no tig rau kuv tus kheej lawm, ces kuv pom lub neej yav tom ntej lawm. Koj twb tsis ntse npaum kuv thiab na. Kuv mas kuv txog twg los kuv muaj hauj lwm ua nyiaj, ntshe yus tsis muaj zog mus tsuab. Dhau ntawd ntshe koj lub zog ntau koj ua tsis tau luag hauj lwm xwb na. Koj ua tau luag hauj lwm no nyiaj pawg lug lawm. Es koj tus ko niaj hnub no tuaj ua meb cab rau ub rau no xwb koj tsim txiaj. Xws li cov xib fwb na, nyob Amelikas na, los mus rau cov nyob Nplog nyob Thaib na, es cov xib fwb lawv mus ntseeg Vajtswv tiag tiag, lawv muaj chaw txawb chaw rau, lawv muaj lub hauv paus ntws los, es lawv yuav hlav tom ntej no. Lawv los hais txhab txhais rau koj, koj npau taws koj cem lawv xwb qwb ruam li ub li no na. Es kuv nug koj tias koj kawm tiav qib dab tsi los hais txog xib fwb, ho dhau ntawd ne kuv nug koj tias koj mus kawm dab tsi los tiav plees nyas tis na, es koj thiaj los tawm tsam lawv. Dhau ntawd lawm, peb cov nyob sab nraud na, peb cov yog tseem coj kev cai qub na, peb mus kawm txog leej kev cai teev hawm, kev cai nom tswv, kev cai lij choj, kev cai tswj teev hawm no rau txhua lub teb chaws es muaj kev cai lij choj peb paub na. Es peb los txhab txhais me ntsis li ntawd koj sib lawm tuaj muab peb cem tshab plaws cov sab nraud tib si thiab na. Es koj yog ib tug neeg ntse npaum cas na? Kuv nug koj li ntawd lawm. Cov xib fwb cov neeg tsim txiaj na, xws li uas cov niam cov txiv na, lwm cov mas tha ma das na, nws ib phaum neeg nrog koj los yog koj mus yuav lawv xws li Vam Txawj Xyooj, Xaiv Cias Lis los mus rau xib fwb Zam Ntoo lawm, ces koj qe qaib qe os xwb os nej os ntag, los mus rau kuv thiab koj wb qe qaib qe os xwb os. Tab sis cov niam cov txiv cov neeg tseem ceeb, luag cov coj noj coj ua luag hais txog dab tsi los luag paub, xws li uas tij laug Ham Ev Nkaus na, koj tus ntsej muag koj kav tsij tuaj tawm tsam Ham Ev Nkaus thiab las. Koj puas paub Ham Ev Nkaus yog koj txiv yug tau koj? Ham Ev Nkaus lub koob lub npe koj sim mus nug mas, luag yog tus uas muaj noj muaj haus, muaj lag muaj luam, luag txawj lus Amelikas, luag txawj lus Nplog, luag txawj lus Thaib, luag txawj lus Nyab Laj, luag tseem paub no di, lus Pub Thawj luag tseem txawj tib si. Es luag yog niam yog txiv lawm koj mus rub luag coj los cem. Ham Ev Nkaus tag nrho cov lus peb cov tub YouTube no peb tuaj hais sis Ham Ev Nkaus hais zoo tshaj plaws lawm. Ham Ev Nkaus phua lub ntsiab lus tseem ceeb hais txog kev ntseeg ntawm Vajtswv tiag tiag phau Vaj Lug Kub Ham Ev Nkaus hais yog tshaj plaws, tsis thuam pog ntxawm, tsis caij tsuj pog ntxawm, hais yog yog phau Vaj Lug Kub xws li Yexus no muaj ob phab loj tshaj plaws xws li Christian, Catholic na. Es Ham Ev Nkaus muab cov Vaj Lug Kub no hais zoo zoo xwb, koj muaj peev xwm rub Ham Ev Nkaus los cem tib si. Es koj tus dev ko koj tsis txiaj pes tsawg? Kuv nug koj lawm, koj tus poj laib niam ntiav, tus poj meb cab nws ko koj tsis txiaj pes tsawg? Kuv nug koj li ntawd lawm. Ham Ev Nkaus no yog peb tij, yog peb niam peb txiv. Niaj hnub no yog piv txwv li kuv no xav, kuv txom nyem qhov twg kuv hu kiag yawg tias, koj pab tau li cas muab li ntawd no, kuv txom nyem li no no na. Yawg muaj peev xwm muab nyiaj tau los pab kuv lawm. Koj los tib yam na. Ua cas cov uas ua tij no mus ntseeg Vajtswv, cov muaj nyiaj nplua nuj no, koj ho tsis los mus rub koj txoj sia rau lawv? Es koj tseem mus nug tus pog ntxawm li ko, koj tseem mus tiv thaiv pog ntxawm na. Kuv nug koj hais tias niaj hnub no koj muaj tsev pes tsawg lub lawm, koj muaj tsheb caij pes tsawg lawm, koj muaj pes tsawg phav nyiaj dollar rau thab na qas na? Yog muab koj thiab kuv wb sib piv mas, kuv hais rau koj tias koj tus mus dev mus aub koj na, koj piv tsis tau kuv tus rau tes dig quav ntswg kuv muab txiav coj mus pov tseg rau sab nraud lawm. Kuv tus neeg zoo li no xwb, khib nyuab npaum no lawm kuv na, tub liaj tub teb niag neeg txom nyem khib nyuab tiv tshav tiv nag xwb, tab sis kuv mus poob rau lub kheem twg los yog kuv mus nrog nyab nrog suav nrog Kaus Lim nyob xas npais lawm, phaj xas Kiv kuv paub lawm, phaj xas Nyab Laj kuv paub lawm li, phaj xas Suav kuv paub thiab las, ua zog tau noj tsis tuag tshaib. Dhau ntawd lawm kev ua kuv txoj hauj lwm kuv muaj a xij neb no kuv hav maum tau txhua yam. Laj dav qhov nraug no kuv tsis nuav na leej twg thiab na. Mas kuv hais rau koj tias peb ua neeg nyob rau saum no, qhov twg nyiaj ntws qhov twg yus mus qhov twg, qhov twg yog qhov cai yog yus mus qhov twg na. Es yus mus ua qhov twg ua kom tau zoo zoo, yus muaj nom muaj tswv txheem, yus muaj cov neeg txawj neeg ntse kawm tiav plas a cas, kawm tiav. Koj yog ib tug Hmoob uas xyov koj neeg ruam xyov koj paub lo lus hais tias kawm tiav plas a cas thiab na, kawm tiav xav xab a cas plas a cas, kawm tiav oj npej, kawm tiav txhua yam txhua tsav qhov yus lub hom phiaj mus lawv pab yus ces yus yuav tsum poob thiab, qhov no Vajtswv tig koj diav rau koj. Ua koj tus aub koj na, koj xav tias koj rub cov neeg uas los muaj ntsis los uas nim no txhais Vaj Lug Kub rau koj me ntsis, koj muab rub coj los cem ua dev ua npua, koj tsis paub tias luag lub meej mom siab npaum cas no. Koj tus mus aub koj na, cia kuv los muab koj laws tawv saib. Kuv muaj peev xwm tuaj xi xas nyas los yog tuaj sau ntaub sau ntawv cog rau koj kiag hais tias yog hnub twg pog ntxawm tuag peb tag kis pog ntxawm tsis sawv no koj yuav hais li cas? Muab pog ntxawm coj mus faus peb tag kis yog pog ntxawm tsis sawv no koj yuav hais li cas thiab? Nej cov pawg ntseeg nej yuav hais li cas los? Tag nrho peb thoob ntuj no peb nqa qws txob, nqa tej leb yob tuaj muab nej cov poj niam no ntxi kaus txuas kom nej ntshav ncauj ntshav ntsws si lawm ntag lauj. Ho cov txiv neej los tawm tsam peb yav tas dhau los mus rau txog hnub no, peb tuaj muab ncaws ua kom nws ciaj dev kiag kom nws tuag tav dam tag nrho lawm es koj puas muaj peev xwm yuav los xi ntaub xi ntawv li no rau kuv los mas? Yog koj tsis muaj peev xwm ces koj tuag ntsia to mus na. Koj paub cov niam cov txiv no lawv los hais koj los qhov zoo na, es koj tseem los mus cem lawv tag nrho na. Nej twb xub tsis yeej txog ntawm Vam Txawj Xyooj lawm na. Xaiv Cia Li na, Xaiv Cia Li nws yog ib tug neeg, nws tsis thwm qhov no los pes a xij es nws yuav los hais na. Nws tshooj YouTube ntawd nws los hais kev txawj kev ntse kev sib hlub sib pab, hais txog dab vim thi nyias xaj dab xav xab nas, hais txog kev txawj ntse kev uas ntiaj teb no kev tsuj kev cai lej choj kev ua tsov ua rog lawm xwb na. Nws tsis kam los nrog koj txhais tsa na. Nws yog ib tug neeg paub tab, yog ib tug neeg txawj neeg ntse neeg kawm ntaub kawm ntawv tiav los na. Nws tsis kam los nrog koj tus poj ruam sawv nws ntu tshauv ko hais na. Kom koj paub tseeb li ntawd na. Cov los tawm tsam koj, cov tsis yog los tawm tsam lawv los txhais Vaj Lug Kub me ntsis rau koj es hloov pauv koj lub tswv yim hais tias koj nkag mus rau pog ntxawm no yuam kev na. Nej tsis muaj phav phuaj, nej tsis muaj pab pawg txhawb nqa nej na. Nej yuav tseev keej npaum cas na? Yog hais tias kuv keej es kuv twb keej keej li no, yog muaj pab pawg txhawb nqa kuv ces kuv twb mus deb deb lawm na. Hais txog kev cai Hmoob, mus rau puag thaum ntuj tsim teb raug los, kuv yeej tsis yog tus paub paub na, tab sis kuv yeej ua tau lawm na. Es cas kuv ho tsis los hais tej no? Vim yus yog ib leeg xwb, yus tsis muaj leej twg ua txhaj nqaj qaum, tsis muaj leej twg cev pob nyiaj los txhawb nqa yus txhua yam. Yus maj mam li koom kev nkag siab mus rau yus tej phooj ywg, lawv ua nkag siab yus lawv ho txhawb nqa yus thiab. Yus ua neeg nyob, yus piav dab tsi los nws yeej muaj lav kas rau ntawd, yeej muaj uas qhov chaw hais tias paj vav rau ntawd, yus piav kom yog, teb chaws thiaj poob yus. Zoo li koj ko sawv ntug cub los xwb na, sawv ntawm qhov tshauv los xwb na, koj yuav los mus tawm tsam tag nrho cov uas niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob no, koj yuav mus yog li ntawd na. Hmoob no cov ruam, cov ib nyuag ruam zog es koj los cem li no, mas lawv kuj hais, tab sis tag nrho cov los hais rau koj ntawd tsis yog me nyuam yaus lawm, lawv yog neeg laus, lawv kawm tiav pab nyaj ti los lawm, lawv kawm tiav kev lag kev luam los lawv tej neeg no khov kho, muaj nyiaj txiag nplua nuj lawm. Ua cas koj ho tsis txawj los mus nkag rau lub hom phiaj no thiab mas. Ub, koj tus ko na, kuv xav hais tuaj rau koj tias kom koj tso tseg koj lub qhov ncauj vwm npab kua neej kua dab es koj tus nplaig ko yog nplaig uas dab ntxaug es npav uas yuav hlev nplaig ib dag tuaj mus lauj luag tej qhov quav noj na, kom koj tseg. Koj nim cem hais tias kom peb tsis txhob cev peb tus nplaig mus zes hluav taws pom tom dab tuag teb los hlawv peb twb tub xeeb leej xeeb ntxwv. Peb cev peb tus nplaig mus zes hluav taws puag saum Txoov Siv Yis Faj Tim Huab Tais Xob thiab puag tom uas ntuj ceeb tsheej cov ntseeg kev cai Vajtswv Yexus tiag tiag ntawd mus zes hluav taws puag tom ntuj ceeb tsheej los hlawv koj ho, los muab koj niag kaus txuas ntxi no ho kom koj ntshav ncauj ntshav ntswg si no ho, koj puas paub li na? Niaj hnub no ces cov pawg ntseeg na thiab peb cov nkag siab li no na, peb txawm tsis yog pawg ntseeg los peb thiaj pawg ntseeg mus ua ke tau na. Ces peb kom pawg ntseeg thov Vajtswv rau peb na, thiab peb no ces peb mus txog ntua Vajtswv ces peb thov txog Vajtswv tib si na. Peb mus nyob nrog Vajtswv, peb yog Vajtswv cov me nyuam na. Thaum peb mus ntawd lawm ces peb yeej yog Vajtswv cov me nyuam. Cov pawg ntseeg peb tej phooj ywg, pawg ntseeg Vajtswv no lawv foom koob hmoov, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb tib si na. Kuv tus no thov Vajtswv xa npai na, kuv keej tshaj koj na. Kuv thov Vajtswv tas lawm ces cov xib fwb no cas, yog lawv ua phooj ywg rau kuv tas thiab na, ua cas kuv ho tsis txawj thov Vajtswv? Hais lo lus ntuj lus teb poj koob yawm txwv los yog hais lo lus ntuj lus teb, hais txog qhov kev zoo xwb ces Vajtswv foom koob hmoov tag nrho, peb tsis tawm tsam Vajtswv li lawm. Vajtswv thiab cov xob no ces tib tug xwb na. Koj puas paub txog li ntawd? Vajtswv ces peb cov me tub me nyuam no ces peb yog tias, o, kuv yog neeg yaj ceeb, thov txog koj Vajtswv ntuj thiab Tswv Yexus, kuv tuaj ntawm no, kuv yog koj me tub me nyuam thiab thov koj tig koob tig hmoov rau kuv na, koj ua kom tooj kom hlau los roos kuv leej Tswv Yexus lawm. Kuv tuaj no tsis txo plaub txo ntug, kuv tsis thuam koj, kuv tsis ua plaub ua ntug rau koj, kuv yog koj me tub me nyuam, thov koj cev kaum tooj kaum hlau los roos kuv, kom kuv noj pluas mov no mus ua roj ua ntshav yus cev nqaij daim tawv, thov koj tshem mob tshem ntsaj tshem xaiv tshem ntug tshem plaub tshem lus tshem lub siab phem ntxwg nyoog mus rau hnub coog hli kaw mus rau dej kub hluav taws hlawv. Thov koj ua Yexus los yog thov koj yog niam yog txiv ntawm Yexus na, poj koob yawm txwv Yexus na. Tej no peb hais tau tas na, es koj tus ko na, koj tus ko yog ib tug poj niam uas poj laib poj leeg, tsis mloog leej twg hais li. Koj tawm tus, koj nrog tus poj ntxawm no ib nqa es koj tawm tsam peb. Kuv tus no zoo li pas tas kuv hais koj, kuv muaj peev xwm tuaj xi ntawv nrog koj, yog poj ntxawm tuag. Nej thaj poj ntxawm peb hnub poj ntxawm tsis sawv, nej yuav hais li cas? Poj ntxawm tuag coj mus faus peb hnub poj ntxawm tsis sawv, nej yuav hais cas? Thaum no peb nqa qws txob, nqa tej lub yob tuaj muab nej cov qhov pim ko ntxi kiag kom nej ntshav ncauj ntshav ntswg si lawm. Nej puas ua tau? Dhau ntawd lawm cov txiv neej peb muab ncaws kom tav dam kom nws tuag kiag mus, muab nws ntsia rau uas nim no xyoob ntoo tib si, muab rau nyuj twm luag tag. Dhau ntawd peb sau ib tsag tawm lub loj peb muab hlawv ua hluav peb tso quav tso zis yug kom tas. Nej puas kam xi ntaub xi ntawv rau kuv mas? Tam sim no kuv tuaj twv txog qhov no lawm. Nej pes tsawg tus na, cov nrog poj ntxawm na kam xi ntaub xi ntawv rau kuv ces, cia li los comment rau daim video no na. Hnub no kuv tuaj tawm tsam nej tias, nej cov ntsej muag no na, hais ncaj rau nej na cov poj niam, yog nej xi ntaub xi ntawv los yog nej, kuv tuaj twv txog nej hais li pas tas kuv hais poj ntxawm tuag zoo li kuv hais ntawd na. Ib, yog nej tha poj ntxawm peb hnub poj ntxawm sawv tau los lawm, ces tag nrho ntiaj teb no ces peb ua nej qhev tag nrho mus tas zim txwv. Peb twb tsis hais na, peb nkag tuaj txog li uas 10 daj deb tod xwb ces peb cia li kaw av tuaj mus li lawm na, txhos caug kaw av tuaj mus hawm nej na. Dhau ntawd na, Yog nej muab pog ntxawm tha peb hnub pog ntxawm tsis sawv na, nej mag peb ncaws na, nej cov poj niam ces mag peb txiag na. Qws txob tuaj tsij tib si na, pleev kuav txob rau tus qws txob tib si, peb tsij nej paum kom nej ntshav ntswg ntshav ncauj si laws na. Dhau ntawd na, nej muab pog ntxawm coj mus faus peb hnub na, yog pog ntxawm tsis sawv na, peb tuaj muab nej cov txiv neej ntawd ncaws kom tav dam tag nrho li qhov kuv hais, muab rau nyuj twm luag tag nrho. Dhau ntawd coj mus hlawv pov tseg, ua luav kom tag, peb tso quav tso yws yws kom tag nrho. Li ntawd, nej cov uas ntseeg Vajtswv no na, nej siab loj na, kuv tsis yog tawm tsam nej, kuv tawm pog ntxawm pab xwb lauj. Es hais rau pog ntxawm pab qhev, pab poj qhev txiv qhev na, nej muaj peev xwm ces nej tuaj qhab meb hluas no ces peb ntaus ntaub ntaus ntawv xi ua pov thawj ces kom tag nrho cov tub YouTube no mus rau cov niam cov txiv, cov neej cov tsav, cov ntseeg kev cai qub poj koob yawm txwv thiab cov ntseeg kev cai Yexus ncaj ncaj ntawd tuaj ces peb xi ntaub xi ntawv tib si, kuv tus no twv nrog nej kiag na. Lawv tsis twv thiab kuv twv ntag na, twv los ua ntawv pov thawj cia na. Ces thaum pog ntxawm tuag ces sawv tsis tau ces cov uas pog ntxawm cov qhev nyob ntawm Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb ces kuv mus txiag zuj zus mus kuv nqa tus qws txob pleev kuav txob tib si mus tsij nej cov paum kom nej ntshav ncauj ntshav ntswg si laws ces kom nej tuag mus xwb na. Li ntawd lawm, mas kom koj tso tseg no koj tus maum dev kiab tsab na, koj tseem rub tij laug Ham Ev Nkaus los ces ua li no. Peb mas thwm thab mab das, nej thiab peb yog ib phaum neeg qe qaib qe o xwb. Tab sis Ham Ev Nkaus thiab Lauj Txhiaj Lwj nkawd yog niam yog txiv, nkawd yog ob tug tij tag nrho. Es leej twg mus tawm tsam lawv na, tsis tsim txiaj lawm na. Peb cov yau no yog peb tseem mus cem Ham Ev Nkaus, cem ua Kab Pum Toj Siab Lauj Txhiaj Lwj lawm na. Kab Pum Toj Siab mas tsis tuaj tawm tsam neb os. Ham Ev Nkaus thiab Lauj Txhiaj Lwj nkawd tuaj hais qhov tseeb rau nej na, nkawd yog ob tug paub na, nkawd yog ob tug mus kawm Vajtswv phau Vajluskub na, kawm tom hia los tib si na. Nkawd tuaj txhab txhais rau nej, nej tseem muab lawv rub los cem na. Nej puas tsim txiaj na? Nkawd yog niam yog txiv yog kwv, nkawd yog niam yog txiv yog tij lawm, nkawd tas ntua lub ntuj Vajtswv foom koob hmoov rau koj tus maum dev me cab ntawm koj tseem mus rub nkawd los cem tib si na, es koj puas tsim txiaj? Yog peb cov no xwb lawm, txhib fwb Zam Ntoo Le, txhib fwb uas Vam Txawj Xyooj, Xaiv Cia Le, los mus rau cov xib fwb Hmoob Amelikas no ces tham ma das. Tab sis Lauj Txhiaj Lwj thiab Ham Ev Nkaus nkawd, koj tus maum dev koj, koj tseem rub nkawd los cem tib si na. Koj yuav tsim txiaj lawm yog koj mus cem cov niam cov txiv no na. Lawv yog cov hauv paus ntseeg Vajtswv 50 xyoo dhau los lawm a. Koj es niam qhuav ntseeg tau peb plaub xyoos no xwb las koj yuav mus heev npaum koj a. Koj mus ntseeg pog ntxawm xyob txhiaj, pog ntxawm mob kas cees kis li vas xwb ne. Ces dhau ntawd ces koj niag pim koj yuav mob kas cees kis li vas paim paug li. Koj tus maum dev koj no koj tsim txiaj na. Koj tus pog ntxawm ces pib tuag lawm dag. Koj tus tub Lwj Sib Loob ces niaj hnub qhov muag no ces qi nti, rua muag mas plim pliaj ntus xwb no. Koj tus tub Lwj Sib Loob no koj hais tias kuv tsis tau pom nws cov duab thiab cov txhib fwb tim Amelikas nws tsis tau xa ua nej tus tub Lwj Sib Loob cov duab kuv saib no. Lawv xa tas los kuv saib lawm na. Es kuv tsis ua muab rub los tso hauv no na vim tias nws tsis los tawm tsam na. Pog ntxawm thiab koj xwb na, thiab pog ntxawm cov qhev es koj cov phooj ywg xwb na. Ces hais li no rau koj na kom koj nkag siab zoo mus txog lub ntsiab lus tseem ceeb no na. Ces kom koj tso tseg na. Koj lub niag qe koj tsw lwj tshaj plaws sim neej no na. Koj txiaj txiaj Hmoob na. Dhau ntawd lawm es koj tus txiv qub no ces koj muab txhom yuav xwb na. Tus txiv thib ib na, ces nws twb tsis kam yuav koj rau. Dhau ntawd ces koj mus yuav tus txiv thib ib no ces koj npab vwm kua neej kua dab, koj muaj ntsis tham hluas nraug ua meb cab ces koj tus txiv xwb muab koj veb. Dhau ntawd ces koj mus ntxias Koj tus txiv thib ob ces ntxias ntxias ces nws muab koj aim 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 ces nws tsis kam yuav koj thiab. Koj muaj ntsis nrhiav teeb meem rau nws ces nws thiaj yuav koj ces tom qab ntawd koj ua li kuv piav daim video na, koj kua neeb kua dab kua vwm kua npab koj mus ntseeg tshaj nyob niam txiv mus cas lawv thiaj muab koj ncaws tawm na. Dhau ntawd ces neb thiaj sib cav sib ceg ua ntu zus ces koj tus txiv na cov kwv tij thiaj tsis pub yuav koj thiab koj tus txiv ntawd nws dhuav koj lawm ces nws muab koj nrauj ces koj thiaj teb kwv koj niag pim koj niag me cab koj tuaj nrhiav Hmoob Meskas thiab tuaj nrhiav uas hluas nraug aim nyob rau Xeev Khuam no na ces koj thiaj nqis mus Vias Cas nyob rau Xeev Khuam tib si na. Ces koj thiaj los aim hluas nraug no ces koj thiaj li los mus ua ib txoj nkauj hu Vajtswv tej ntawd las. Ces koj lub qe no nyob hauv lub Nyab Laj ces tsu ntxiag mus rau hauv Nplog teb no ces tsu ntxiag lawm na. Koj niag tsov tom niag pim me cab kua neej kua dab kua vwm kua npab koj na. Ua, kuv hais li ntawd rau koj lawm, kuv nrhiav koj tau lawm na, hais ncaj qha rau koj kuv nrhiav koj tau lawm tab sis kuv saib koj niag ruam ruam kuv tsis ntsib koj xwb na. Kuv hlub koj ob lub qhov muag thiab na. Ntsej muag maum aub no na. Koj tuaj cem kuv, koj muab kuv cov video hauv YouTube tso tas rau koj tus YouTube. Koj tsis tso cov lus tab sis koj muab rub video thaij phaj pom tas no ntsej muag ruam lawm koj. Koj tseg, koj ruam tshaj plaws na, niag pog kiab ruam. Koj tus YouTube no koj twb ua 3 xyoos lawm, nim qhuav muaj 300 leej xwb na, 383 leej xwb na, koj txaj muag 3 xyoos liam na. Es koj yuav ua tsawg xyoo koj thiaj tau nyiaj tawg lauj? Tam sim no peb ntws nrog nyiaj na. Yog ua YouTube es tsis tau nyiaj tawg es koj tseg koj txhob ua, koj cia li npo pa tuag mus, mus noj xua thiab noj nplaum tuag lawm. Hnub no peb pawg ntseeg los yog peb cov kwv tij hauv YouTube no peb sau nthwv los muab koj hlab dej kub ces peb yuav muab koj niag paum koj hlais coj los ci noj ntxuav dej ntxuav cawv. Tag nrho cov uas tub YouTube no ces yog kuv cov phooj ywg tag nrho. Koj tawm tsam peb txhua leej txhua tus lawm. Koj paub Vam Txawj Xyooj, Xaiv Cia Li, Txhib Fwb Zam Ntoo, los mus rau Ntsais Lauj, los mus rau Lauj Txhiaj Lwj, los mus rau tij laug Ham Eb Nkaum, los mus rau tus muam Tshiab Vaj, los mus rau ob peb tug YouTube coob coob tug lawv tseem, tub YouTube tseem me na. Peb puav leej yog tib pab ntseeg Vajtswv los muab koj hlab dej kub, muab koj niag paum koj hlais ci noj, kom koj tseg na, sib ntsib li no na. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij na, thov zam txim thiab. Tus pog ntxawm no twb muab peb cem sab dhau lawm, npau kuv tas, twb muab kuv cem nyuj qua ntsa zis nees tas. Kuv tsis muab nws cov lus coj los tso na, vim tias nws pog ntxawm ruam no xwb, tso tsis muaj laij dab tsi. Ces kuv tsis muab nws cov lus coj los tso, nws yeej cem kuv muaj ceem kawg lawm. Nej xav mus mloog nws cov lus ces nej mus ntaus tias Kiab Tsab no ces tawm los ces nej mus mloog xwb ces nws hais txog pog ntxawm, ua yuav nws tuaj yaim pog ntxawm pim, pog ntxawm nws kaus ple thiab yaim pog ntxawm lub nplos hauv quav tas li xwb. Nej mus ntaus li ntawd nej thiaj paub tias nws cem peb npaum li cas lawm. Ces noj qab nyob zoo nej, tej lo lus kuv hais ib nyuag nchav zog los nej cov niam cov txiv cov pog cov yawg los mus rau cov nkauj cov muam nej zam txim pub rau kuv thiab los mus rau kuv cov phooj ywg es xi nej zam txim rau kuv lawm. Nej xav paub tias tus pog Kiab Tsab no muab peb tag nrho cov tub YouTube no los cem ces nej mus ntaus tias Kiab Tsab no tawm los ces nws los hais pog ntxawm tias tub Nuj Sij Loob thiab pog ntxawm nkawd ces yog tus ntawd na. Nej mus mloog xwb nej txhob mus nyem pob rau thiab, nws tsov tom poj dab no, nws phem lawm li ntawd lawm. Noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.